ndandimtreyinela kwisikolo esilapha phezulu ekuthiwa yiLondolozana. Ndaphuma ndazomtreyinela kule holo kweli gumbi lingaphaya. Ndamenza uZolani waye-SA champion kwa-amateur kwii-divisions iminyaka elandelelana. uZolani esenziwa ndim. Ndohlukene noZolani ngokubana ndiphelelwe yindawo apha kule holo, oko ndandibakhulisela apha abantwana. uZolani ukhule ngumntana olungileyo, uZolani othanda into entle. uZolani ngumntana wenkonzo, ukhulele enkonzweni uZolani. Ngumntana okhule enjalo, onembeko, othobekileyo. But ngumntana okwaziyo uthetha. Xa umjongile phaa kude ungathi engumntana okwaziyo uthetha. But xa usowuncokola naye wothuke, because ungumntu olincoko, uthandayo uqhula, ngumntu ohlekisayo. Ejimini uZolani eseyanga was training abantu abadala. Eli gama lithi master wayelinikwa ndim. Eli gama lithi nombanjana wayelinikwa ndim. Apha yayingamagama lawo ndandimnika wona ngenjongo, because ndandisenzela into yokubana azathe ebudaleni bakhe uZolani atransfere zonke ii-boxing skills zakhe kwi-generations ngee-generations motokal, because ebeyi-role model uZolani. Esengumntana emncinci apha ejimini, abantu abadala bendibajongisa kuye ndithi jongani lo mntana, indlela adedicated ngayo na-committed ngayo. Ubungasoze uZolani ufike ejimini ngexesha lejim ufike uZolani ekhona engekho. Ungowokuqala ukufika ejimini, ungowokugqibela ukuphuma. Ufuna uqiniseka into yobana zonke izinto zasejimini zihleli kakuhle, asote gloves, everything, azibeke ngendlela erayithi. Ngumntana obonakalise isakhono sobukhokheli esemncinci uZolani, wade wabe kanti uyaphumelela woba yi-world champion uZolani, ehlala apha kulo 12. Ukumka kwakhe apha ayohlala kwa-17 khange kusi-afekte kakhulu thina apha kwa-12, because khange anqabe apha. Ebesiza kwa-12 nakule veki yokuhamba kwakhe ebexhaphake kakhulu, nangaphezulu ebeqhele uxhaphaka, as if ebezosibhabhayisa. Umkile umntanam ngoko, ekwanentliziyo zona zonakele, kodwa siyamthandaza uThixo into yobana khawuleza siphendule. Abenzi bobubi babe kanti bayafumaneka. Sesivile ke ingathi bakhona abafumanekileyo, but andikaqiniseki ngaloo nto, kodwa ikhona into etshoyo. Siyabona ke kwi-social media ziyahamba ii-pictures ezitshoyo. Siyathandaza ke uba zingaske ithi kanti zinyanisile eza pictures zikhutshwayo. Sibuhlungu kakhulu singumzi wakwa-12, siqhelekile, sonakele singabantu beboxing, because uZolani ebese ekwazi ukutreyina nezinye ii-boxers ezenza uba mazifane naye. Besinethemba kakhulu ke ngoku that uyabuya ngokuregain ilicense yakhe after i-4 year suspension e-unfair. Uyakwazi awayifumana engakhange abe kanti uZolani wenze into e-wrong, because uZolani never use inantsika i-substance ezingekho right kwi-boxing. But wazibona umntanam egaxeleka kuloo nto. Ukuthi yenzeka njani I don't know. Uyakwazi but ke yenzeka. Xa esithi ke ngoku uyayigqiba i-suspension yakhe, ufumana inantsika ilicense yakhe back, ufumana idate 3 days efumene idate yange-29 kaNovemba, uyadutyulwa uZolani ngabantu endingabaziba, ngabantu abavelaphi, yintoni le bamzoda ngayo uZolani, because uZolani ayingomntu umosha mntu uZolani. Worse into yoba bazombulala phambi kwabantwana bakhe brutally ngolaa hlobo, batraumatize abantwana abancinci, babone uyise edutyulwa behleli naye emotweni. That is painful. Yinto engasoze ilibaleke leyo ezimbalini zethu. Kodwa ke sithi akunanto, uThixo bekhona uvumile, and siyayamkela ke nathi sithi hamba kakuhle uZolani. Wanga umphefumlo wakho ungalala ngoxolo, uThixo awamkelele kuye futhi akukhanyisele ngokhanyiso olungacimiyo, ngoKristu inkosi yethu. Amen.